Ringmajandus põhineb ideel, kus materjalid liiguvad tarbimisühiskonnas ringluses, mitte ei lõpeta lihtsalt prügimäel. Selle eesmärk on vähendada vajadust uue ja loodusest tuleva tooraine järele ning tagada, et loodusest tagasi jõudnud ained ei tekitaks kahjulikke kõrvalmõjusid. Meie tänane esineja Kelly on ringmajanduse teemal uurimist teinud üle 10 aasta, tegeleb täna konsultandi ja eksperdina ringmajanduse valdkonnas. Lisaks on ka lektor Taani äriülikoolis. Kerli, kas soovid ennast ise täpsemalt tutvustada? Ja võin teha seda küll. Aitäh, Henri, kutsumast. Mul on ka hea meel endale nii olulistel teemadel rääkida ja tegelikult minu jaoks need hetked, kui saab loengud pidada ja teistega neid arutada, on väga, väga nagu rikastavad, sest et ringmajandus on niivõrd keeruline, kompleksne valdkond, on nagu majandusmudel, kogu ühiskonna nagu majandusmudel, et seal öelda, et olla ringmajanduse ekspert on ka selline, et päris eksperte ma arvan, et ei olegi, et seal on väga palju koos ajut kokku panna, et kuidas sellel üle minna. Ja sellised vestlused ja küsimused on alati väga huvitavad. Et jah, et kui inimesed tahavad oma kaamerat sisse panna, siis mul on hea tunne, et tõesti mitte rääkida ekraaniga, vaid et seal teispool on päris inimesed. Aga siis paar sõna minust endast, et mina olen jätkusuutlikusega tegelenud aastast juba 2001-2002. Kirjutasin magistritöö teemal jätkusuutlikuse juurutamine supermarketites. See oli peaaegu 20 aastat tagasi. Ja viimased sellised 10-15 aastat olen ma hästi palju olnud seotud tekstiiliga, rõivaste tekstiiliga. Ja ühel hetkel minule saigi nagu aru saadavaks, et tegelikult neid nagu muutusi indiviidi tasandil ka professionaalselt ma saan paremini ellu viia, kui ma keskendun mingile valdkonnale, sest jätkusuutlikkus on ka väga, väga lai teema. Ja selles mõttes tänane teema, et mina ja kliima, et kliima puudutab meid ju kõiki ja seda kliima ja kliimamuutuste teemat seda siin loenguna avada saab ka väga erinevate nurkade alt. Et mina teen seda sellise tarbimise, tootmise tarbimise nurga alt ja siis ringmajanduse prillide läbi. Ja ma toon palju, palju näiteid rõiva tarbimisest ja tootmisest, sest see on ka tootegrupp, millega me kõik kokku puutume. Ja mis meid kõnetab ja natuke toidust ka. Et millele minu enda ekspertiis siis tugineb, et viimased 10 aastat olen ma jah seotud olnud otsaselt kohe sellise ringmajanduse valdkonnaga tekstiili kontekstis. Kirjutasin tegelikult 2010 mul oli startup äriidee ja viimase 20 aasta jooksul ma olen elanud 16 aastat välismaal, Taanis peamiselt ja natukene ka Ameerikas. Ja 2010 oli Taanis sellise startup äriidee, kus mul õnnestus saada nagu esimene koht ja veel naisettevõtja tiitel välismaalase taustaga. Ja tahtsin ellu kutsuda sellise innovatiivse second hand rõiva kontseptsiooni. Aga peale aastat ma nägin, et see idee, mis ma teha tahtsin, oli mitu sammu ajast ees. Tahtsin teha koostööd brändidega näiteks ja absoluutselt selle ajal moetööstus ei teadnud ega polnud huvitatud, et mis saab nende kasutatud rõivastest, et need ajad olid hoopis teised. Ja ma võtsin oma äriplaani ja kirjutasin selle doktori taotluseks ja kutsusin koostöös Taani Punase Risti, kes on siis korduvkasutusettevõte, abiorganisatsioon ja bestselleri, kes on Põhjamaades ja ka Euroopas üks suurimaid moemajasid. Eesti turul nende brändidest, näiteks Jack & Jones, Vero Moda, Selected, Name It, neil on üle 15 brändi, et väga suur korporatsioon.
Ja koostöös siis nendega ja Copenhagen Business School juures ma tegin rakendusdoktorantuuri, kus ma uurisin ringmajanduse ärimudeli innovatsiooni, et kuidas juurutada moetööstusesse neid korduvkasutus ja taaskasutuspõhimõtteid ja kuidas nad võiksid koostööd teha ülejäänud väärtusahelaga. Ja viimased 4 aastat olen ma peamiselt töötanud korduvkasutusorganisatsioonidega ja innovatsiooni, ümbertöötluse innovatsiooni ettevõtetega ja olnud nõustaja. Eestis näiteks olen panustanud uuskasutuskeskuse tegemistesse, aga ka laiemalt. Nii et minu selline ringmajanduse perspektiiv on ka, ütleme, ärimudelid ja tarbija roll selles ja kuidas ettevõtted saavad inimesi mõjutada tegema jätkusuutlikumaid valikuid. Nii. Aga siis ma panengi oma slaidid peale. Teen selle tehnilise liikutuse siit ära. Nii, kas te näete slaide? Siin on ka minu e-mail aadress, kui keegi saab hiljem küsimusi küsida või veel midagi põrgatada, aga mul on ka viimasel slaidil see. Aga alustuseks, kuna meil on see teema täna kliima, et ma leidsin väga toreda filmi ka eesti keelse ja tihti peale üks visuaalne väljendus räägib rohkem kui 10 sõna. Et ma hea meelega alustaksin selle filmiga. Üks hetk. Nii, kas te näete filmekraani? Ja näeme. Miski muudab maa kliimat. Temperatuurid tõusevad. Jäämassiivid sulavad. Ilmastikuolud muutuvad. Meretase tõuseb. Mis põhjustab kõiki neid ja ka teisi muutusi? Aeg on tõenäolised kahtlusalused kokku kutsuda. Minevikus on kliimat mõjutanud vulkaanipursked, ookeani hoovused, muutused päikese aktiivsuses ning maa asendis päikese suhtes ning vahete vahel ka mõni hiigelsuur asteroid. Kuid ükski neist loodusnähtustest ei selgita seda, mis meie planeediga viimase 150 aasta jooksul juhtunud. Mis siis eristab tänapäeva ja 150 aasta tagust aega? Asi on selles, kuidas me elame ja töötame. Meie tööstusühiskond on muutnud muudki peale loodusmaastiku. Me põletame fossiilkütuseid ja lisame sellega atmosfääri rohkelt kasvuhoonegaase. Seal hulgas süsihappegaasi, mis hoiab päikese soojust maa atmosfääris kinni. Seetõttu maa muutkui soojenebki iga aastaga üha enam. Nii et mis siis seda kliimamuutust põhjustab? Kõik tõendid näitavad meie endi peale. Need on halvad uudised. Aga mis on head uudised? Palju lihtsam on muuta meie enda käitumist kui mis tahes teist tõenäolist kahtlusalust. Nii et see film nagu pani kohe meile puusti punaselt ette, et meil on kliimateemades kõigil väga palju kaasa rääkida. Et tänaseks päevaks siis see valdav osa... Tšau! Kas kuulete? Nii, mis sinu nimi on? Kala. Kui vana sina oled? Kui palju see on? Kas? Aga mis päev laupäeval on? Sünnipäev. Kelle sünnipäev on? Nii, ma vabandan. Nii, ma väga vabandan, tihti peale proovid mitu korda läbi, aga selle ikkagi taustaks mingisugune väike film vist hakkas Adele kui intervju. Nii, kas te näete nüüd slaide ja kuulete nüüd?
Et jaa, et tänaseks päevaks siis valdav osa maailma teadlastest on ikkagi üksmeelel, et kliimamuutused on paljuski inimeste poolt tekitatud meie tootmisest, tarbimisest, meie elukorraldusest. Ja meil kõigil on selles roll mängida. Aga ennem kui ma lähen ringmajanduse juurde, et ma alustan, mis on see lineaarne majandus. See lineaarne majandus on siis see majandusmudel, kus valdav osa meie majandustest tänast toimetab, kaasvarutud Eesti. Et see on peale industrialiseerimist olnud selline valdav mudel, kus majanduskasv tugineb siis ressursside kasutusel, sellest väärtuse loomisel, aga ta ei võta laiemat keskkonna hoidmisega seotud aspekte arvesse. Ja lineaarse majandusmudeli puhul on siis eeldabki, et toorainete varud on lõpmatud, et me läheme, võtame, kaevandame kas siis maavarasid, kas siis naftat, toodame sellest, tarbime ja viskame ta ära. Selline tooda, tarbi, viska ära mentaliteet. Domineerivad järjest enam lühikese elu ja ühekordseks kasutamiseks disainitud tooted. Siis tihti peale on materjalid segatud, mida ei ole võimalik kas omavahel siis eraldada. No, näiteks kui me võtame teie särgi, et kui te täna vaatate, kas teie särgis on 100% puuvilla, siis tihti peale võib seal olla ka 10-20% ulatuses sünteetilisi kiusid. Et võib-olla tarbijana ei tundugi, see ei pane seda tähelegi, aga sellel on väga suur mõju korduv kasut või ütleme ümbertöötlus faasis, sest tegelikult puuvilla ümbertöödetakse ühtemoodi ja sünteetilist kiudu enamasti keemiliselt. Et need materjalid on omavahel seatud, et ringmajandus eeldab, et kasutatakse selliseid puhtaid materjale ja mida saab siis omavahel eraldada, et hiljem ringlusse saata. Ja ka energiakasutus on ringmajanduse kontekstis suuresti taastumatutest energiavarudest. Need, kes ei ole kursis, siis Ellen MacArthur Foundation on Inglismaal asutsev selline mõttekoda, kes aastast 2012-13 on siis seda ringmajandust hästi jõudsalt nii ettevõtete, valitsuste, riikide tasandil ja ka tarbija ja ülikoolide tasandil nagu propageerinud, et nendel on väga palju häid materjale, keda teema huvitab. Ja mis siis üks sellise ringmajandus või vabandust lineaarse majanduse paha poiss on ingliskeeles planned obsolescence, aga toodete aegumine. Ja tooteid tegelikult disainitakse, et nendel oleks lühike eluiga. Ja siis see aegumine võib olla nii funktsionaalne, tehniline aegumine, aga ka emotsionaalne. Et siin pildi peal on selline tehniline aegumine hästi toodud, et kaupluse ukse kõrval on juba konteiner, et eelmise kuu tehnoloogia, et tood oma vana telefoni sinna ja saad uue asemel osta. Ja see on tekitanud sellise tarbijal, et kogu aeg peab olema uudne ja see vana muutub sul mitte funksionaalseks, et sa pead uue omandama. See tähendab, et lähed ostad uue. Mis hoiab muidugi majandusmootori töös läbi tarbimise ja raharingluse, aga samal ajal kasvatab meie prügimägesid. Üks hästi tore raamat on, mis minu jaoks oli väga silmi avardav, on Waste Makers. Vance Packard on selle autor ja see on aastast 1959 kirjutatud. Ja Ameerika ühiskonda kirjeldab, et kuidas selline nagu prügi disainev ja tootav ühiskond on nagu alguse saanud. Ja seal on väga huvitavad sitaadid ka konverentsidelt, erialastelt konverentsidelt ja aegkaubanduskonverentsidelt, et kus ongi, et me peame nagu disainima tooteid, mis inimesed kasutavad korra kaks ja siis viskame ära, et majandust elavdada ja hoida. Ja,
ja seda ei kutsuta, noh, planned obsolescence või plaanitud aegumine on nagu halb termin, et seda kutsutakse nagu toote innovatsioon ja toote nagu upgrade. Et keda see teema rohkem nagu huvitab ja neid tagamaid, et kust me jõudsime sellisesse nagu ära viskavasse kultuuri, siis see raamat Waste Makers, Vance Packard on autor, tasuks lugemist. Nii, ja kui ma ütlesin, et seda aegumist on kahte tüüpi, on see funksionaalne, tehniline aegumine, siis on ka emotsionaalne ja näiteks moetööstus on see, kus kui varasemalt tuli kauplusesse aastas 4 kollektsiooni, kevad, suvi, sügis, talv, siis nüüdseks on mõned kaubamärgid isegi vist 56 kollektsiooni aastas. See tähendab, et igal nädalal tulevad uued mudelid ja selle läbi vanadest tuleb lahti saada. Nagu siin näete, et alla hindus on tohutu. See üks seelik maksab 3,99, mis on keskmine kohvitassi hind Euroopas ja siis tekib küsimus, et kuidas on võimalik, et see seelik sellise hinnaga saab poes müügil olla ja muidugi, et milliseid, kuidas on need, ütleme, keskkonna ja sotsiaalsed mõjude vähendamine tagatud sellise tootega hinna puhul. Ja see moetööstus on tõesti viimase 20 aastaga läinud nagu väga intensiivseks. Siin on, kui eelmine pilt oli kaupluse vaateaken, siis see on see, mis selles kaupluses toimus. Ma tegin selle vist 9 aastat tagasi. Skiirmoe Stradivarius oli sellist kaupluses ja välja müügi ajal. Et minu jaoks, et see, mis siin pildil toimub, on nendel asjadel juba tegelikult ei ole väärtust ka poes, et nad on väga odavad, nad olid seal maas, inimesed sobrasid nendes ja kui nad nii vähe maksavad, siis inimesel tegelikult tihti peale tekib ka tunne, et sellel ei ole väärtust. Et tarbiuuringud näitavad Inglismaalt, et inimesed lähevad puhkusele, ostavad 10 sellist toppi, T-särki, maikat ja puhkusele läheb väikese kreem sinna peale, läheb mustaks ja kuna see maksis ainult 2-3 naela tükk, et siis tegelikult ei, pidatakse need ära. Ei ole mõtet isegi koju tuua. Selline on disposable fashion. Ja see pilt avaneb nagu väga paljudes kauplustes tegelikult sellise väljamüügi ajal. Et ma pean tunnistama, et Eestis, ma olen pikalt nagu Põhjamaades elanud ja Ameerikas, aga Eestis tegelikult ikkagi tundub, et inimesed suhtuvad asjadesse nagu hoolikamalt ja usalt või nagu austavamalt ja sellist sobramist mina nagu ei ole näinud, aga see kiirmood, mis on nagu toonud odavat ja hästi suurel hulgal tooteid, et see tahes tahtmata mõjutab meie nagu tarbimismudelid ja käitumist. Siin on teine näide minu jaoks lineaarsest nagu tarbimisest jällegi Kopenhaagenis eksklusiivne kaubamaja väljamüügi ajal. Ja siin ei ole isegi tegemist kiirmoe nagu kaubamärkidega, et tegelikult on kvaliteetsed kaubamärgid, aga jällegi millise signaali saadab see jaekaupleja ja bränd, kui asjad on nii, et ei leia teist saabastelt üles, et asjadel nagu ei ole väärtust. Et selline arne majandus ei väärtusta asju sellisel kujul nagu peaks. Et tegelikult see ressurssi on väga palju läinud, et nende tooteid toota. Aga sellisel kujul neid müüa, et mis signaal saadatakse ja samas on ka võibolla ennatlik oodata, et inimesed lähevad koju ja siis ma vaatan seda inimest pilti ja parandavad ja hoolitsevad nende asjadest väga hästi. Ja siin on jällegi Ellen MacArthur Foundationi poolt tehtud selline globaalne analüüs, et mis näitab seda rõivaste tarbimisega seotud kasvu viimased 20 aastat. Et kui te vaatate seda rohelist joont, vabandust seda musta joont,
siis see on see, palju on müüdud. Kahekordistunud on inimeste rõiva tarbimine maailmas viimase 20 aasta jooksul. Samal ajal see roheline joon näitab, et me kasutame neid olemasolevaid rõivaid vähem. Seda keskmiste eluiga, ütleme ühe tarbija poolt, et kaua nad kasutavad ühte teksapaari või teesärki, on ka erinevaid uuringuid tehtud. See sõltub kultuurist, riigist, aga võib olla viiest kasutusest kuni 3 aastani, 4 aastani, et neid numbreid on erinevaid, aga kahtlemata on see meie kasutus, rõivaste kasutus iga aastatega kasvanud. Ja mida see on kaasa toonud lihtsalt väga suured prügimäed. Ja sellel pildil ka, et lihtsalt illustreerida, ma ei hakka väga detailidesse minema, et kui siit vasakult poolt on siis see materjal, mis tuleb nagu sellesse moe- ja rõivatööstusesse, tekstiilitööstusesse, puuvil, sünteetilised keud, 97%, siis mis läheb nagu välja, see teine otsi, 73%, see on siis see, mis tegelikult läheb prügimägedesse ja põletitesse. Ja siis seal vahepeal on see 25-27%, mis kuidagi läheb ümber töötlusse, korduv kasutusse ja mida nagu hoitakse ringluses. Kui me vaatame seda numbrit siin üleval, 1%, siis see on see selline nagu closed loop või et tood oma vana teesärgi meile, me teeme sellest uue teesärgi. Et sellist nagu rõivas rõivaks või tekstiiliks ümber töötlust maailmas täna toimub ainult 1% raamas. Et me oleme väga kaugel sellest ringmajandusest. Ja muidugi kliimaga on seotud ka, rõivatööstusel on väga suur osa meie ookeanide reostusest ja seda eriti, ütleme, kui sul on näiteks fleece rõivad, siis sealt eraldub väga palju mikrokiusid ja rõiva tööstus on sellise mikroplastiku ja mikroplasti, ütleme, reostajana üks suurimaid. Ja see siis läheb läbi pesumasinate põhjavete sealt uuesti ookeanidesse. Et see meie tarbimisel on nagu väga tihe seos meie selle ökosüsteemiga. Mis ma toon ühe näite veel, et tänapäeval on väga kasvav trend on e-kaubandus ja e-kaubandus, et sellest räägitakse väga vähe ja võib-olla see mõju on ka suurem, ütleme, riikides, kus on tarbimine intensiivsem, Lääne-Euroopa ja Ameerika. Aga e-kaubandusega seotud ütleme, keskkonnamõju ja seda on ka vähe mõõdetud, aga esimesed uuringud on nagu tulnud. Tegelikult ligi 30% sellest, mida ostatakse, saadetakse tagasi. Ja väljamüükide ajal on see isegi 40-50%. Et inimesed ostavad kas 4-5 erinevat suurust mudelilt, proovivad ära, üks meeldib, teised saadavad tagasi. Vahel nad ka kannavad need paar teist, käivad juba peol ära ja saadavad tagasi. Ja sealt on tekinud täiesti nagu uus selline nagu prügi fraktsioon või prügi liik, et moebrändid või kaubamajad, nad ei pane neid uuesti müüki. Sest seda on juba kantud, et ei ole kvaliteedilt 100%-iselt sama. Et iga kord ja samas selle, ütleme, e-kaubanduse transportimisega edasi tagasi on tegelikult suur keskkonnamõju samamoodi. Ma ei ole suur e-kaupleja, aga iluti ostsin kangast. Ma ostsin 4 meetrit kangast, erinevat rõivast, erinevat mustrit ja kõik need kangad tulevad eraldi. Iga pakike tuleb eraldi. Ja erinevaid teid pidi ja minu jaoks tekis küsimus efektiivsus ja see kulu. Nii, aga ringmajandus siis, et sellel pildil on väga toredasti illustreeritud. Vasakul on see lineaarne majandus, et tooted disainitakse, võetakse toormaterjal, millega kaasneb palju keskkonnamõjusid, tootmisega kaasneb keskkonnamõjusid, siis selle transportimise tarbimisega
ja lõpuks siis nad on seal prügikastis ja prügimäe. Et igas selles faasis on kliimat mõjutavaid tegevusi ja kui me vaatame edasi, on see recycling economy, see on siis see, mis mõnedes sektorites nagu toimib, et kogutakse kokku ja ka noh, ütleme, et tekstiilist toimib mingi protsendini, aga päeva lõpuks ikkagi need materjalid või tooted jõuavad prügimäele, et me natuke nagu pikendame nende eluiga, aga nad lõuavad sinna prügimäele. Ja ringmajandus on siis visioonilt majandusmudeli mõtteviis, et need säilitada nende materjalide toodete väärtust nii kaua kui võimalik. Ja need jäätmeid tegelikult ideaalis ei tekikski. Et need jäätmed saab uuesti toodeteks ja materjalideks suunata ja uust väärtust luua. Ja teoorias siis on ringmajanduses jällegi Walter Stahel, keda teema nagu huvitab juurde lugeda, on minu jaoks olnud selline teeraja. Tema juba 70. lõpus hakkas ringmajandusest sellisel kujul rääkima, nagu täna räägitakse. Aga jah, tema teooria järgi, mis on siis, ja noh, seal ongi üks teooria, tema lihtsalt väga lihtsalt seletab selle skeemi läbi selle lahti, et on kaks ringi tootmises ja tarbimises. On ring üks, on see heleroheline, et asja korduv kasutus, et olemasolevat asja tuleb kasutada nii kaua kui võimalik sellisena, nagu ta on. Ja ka parandada, võimalik tehniliselt uuendada, kui on võimalik väärindada ja kui seda enam absoluutselt ei saa asjana kasutada, siis saatada materjaline taaskasutusse. Ja nii lihtne ta tundubki siit, aga reaalsuses selle juurutamine meie ühiskonnas on väga kompleksne. Ja kui ringmajandusest tihti räägitaksegi, kas ütleme sellisest ressursitõhususest, et kuidas saaks rohkema või vähema ressursiga toota rohkem või siis jäätmekäitlusest, siis tegelikult see ringmajandus detailidesse ei lasku, aga sellest tuleb nagu vaadata, et on tegelikult nagu ühiskonnas majandusmudel. Et see, kuidas me loome väärtust loodusega harmoonius ja kooskõlas ja samuti inimestega. Et kui me seda T-särki toodame, et seal ei oleks kasutatud, eksploateeritud laps tööjõudu, et see laps saaks kooli minna ja endale teadmisi omandada, et need jõed ei oleks kemikaalidest reostatud, et siis meie seda T-särki värvida ja et me maksaksime tegelikult õiglast hinda selle toote eest. Et see süsteemne vaade on nagu ringmajandusest rääkides nagu hästi oluline. Et seal on siis see sotsiaalne innovatsioon, turu innovatsioon ja jätkusuutlik nagu keskkonnahoid, mis innovatsioon kaasatud. Ja veel üks kuiv slaid, aga jällegi oluline ringmajandusest rääkides, et kuidas me siis seda juurutame, et täna on meie vestluse põhiteema see, et mina kui üksik isik, aga tegelikult ühiskond ja see, kus me toimetame, elame, tarbime on ju ekosüsteem ja selleks, et meie saaksime teha õigeid ja teadliku valikuid, on meil ka oluline, et meil on selleks ettevõtted, kes selliseid tooteid teenuseid pakuvad. Et meil on seadusandlus, mis toetab ja soosib asjade materjalide ringlust ja ringmajandust. Et meil on ühiskondlik teadlikkus, et see ei oleks nish, et inimesed saaksid aru, mis on õige käitumine ja neid suunataks õieti läbi hariduse teadlikkuse. Ja et meil on ka taristu, et kui sa tahad oma plast pakendi ringlusse saata, sul peab olema ka selleks võimalus. Ja sama, et siis on see ülevalt alla ja samamoodi siis kalt üles on see ettevõtete panus, aga ka kogukondade panus. Et meil on vaja ettevõtete poolt hästi disainitud ring tooteid, kauakestvaid, mida saab parandada. Meil on vaja ärimudeleid, mis siis soosiksid seda asjade pikemat kasutust
Näiteks, et ma hiljem tulen ka natuke selle juurde tagasi, et me ei tarbi, me ei osta uut asja, aga me rendime selle näiteks, et kas meil tegelikult ka on vaja või meil on vaja seda korraks, et kas meil on vaja seda omada või meil on vaja seda korraks nagu tarbida. Ja tehnoloogiad on suur osa ringmajandusest. Siis üks näide, et kuidas riigid sellele lähenevad, siis progressiivsemad riigid, näiteks nagu Rootsi, nemad võtsid paar aastat tagasi vastu seaduse, et toetada ja tõhustada sellist varanduskultuuri ja vähendasid käibemaksu 25% 12%, siis jalgratastel, rõivastel, jalanõudele ja nahktoodetel. Et selliseid näiteid on nagu maailmast veel ja õnneks ka Euroopa komisjon on väga oma rohepaketiga liigub selles suunas, et anda nagu tarbijatele rohkem võimu ja võimalust siis läbi ärimudelite, paremate toodete, aga ka läbi infokampaaniate, et sellist korduvkasutust ja asjade ringlust nagu toetada. Ringmajanduse ärimudelid, ma ei lähe detailidesse, aga lihtsalt, et jah, kuidas ettevõtted siis saavad omalt poolt seda teha, et esiteks kasutada taastuvaid ressursse oma tootmistes, taastuvenergia, bioressursid, taastusutatavate materjali kasutamine, siis ka ressursside taastamine, et ühe ettevõtte jääk on teise ettevõtte väärtus ja toode, näiteks Reetausi puhul, et kui tema võtab tootmisjäätmed ja teeb sellest uue toote, siis tegelikult on ta juba prügi mägedalt materjalid suunanud uuesti ringlusse. Toote elu ja pikendamine, siis ärimudelid, mis keskenduvad siis korduvkasutusele, parandamisele ja neid me näeme ka järjest enam tulema, mis aitab meil kui tarbijal siis teha paremaid valikuid ja suuna meie tarbimisharjumusi. Jagamislahendused, et see on siis see, kus sa asja ei oma, vaid sul on vaja seda, näiteks on oma transporti, sa ei pea autot selleks ostma, sa võtad jagamisplatformi kaudu omal auto või kodude jagamine, kui sul on vaja reisida. Aga see võib ka jalgrataste laenamine. Ja viimasena toote pakkumine teenusena, mis on siis, kus toote omanikuks jääb ettevõtte. Et näiteks sa lähed ja ei osta endale enam paari teksaseid, vaid sa rendid need endale aastaks või kaheks või selleks perioodiks, kus sa tahad. Ja kui su rendileping on läbi, siis sa saad anda selle tagasi või sa saad enda osta selle välja. Aga sul on see võimalus, et sul ei teki see nagu kappi, vaid tootja võtab selle tagasi, saadab ringlusse materjalina juurde tootesse. Siin mõned näited, on aeg jookseb, et ma detailis ei lasku, aga ärimudelid siis nagu moe ja rõivasektoris. Eesti turul on näiteks Emmi, kus te saate oma rõivad panna konteinerisse ja Emmi põhimõtteliselt teie eest teeb selle töö ära, et ta hindab need, paneb veebi ülesse ja kui need on maha müüdud, saate teie selle eest mingisuguse osa. Et aitab, võimaldab teil nagu sellist asjade edasi müümist. Samamoodi selpi, nemad Eesti turul veel ei ole. Siis väärindamine, parandamine on teema, mis järjest jõudsamalt tuleb turule. Näiteks Rootsi Texa brand Nudie Jeans, nemad pakuvad oma klientidele parandusteenust tasuta. Neil on kauplustes need parandus töötoad, mitte töötoad, vaid parandusnurgad, kus on parandaja siis seal, aga nad saadavad sulle koju ka komplekti, kui sa soovid ise parandada. Rõivaste rentimine, samamoodi Mud Jeans on Hollandis väga pikalt toimetanud ja üks selline nagu piloot selles valdkonnas, et sa ei ostagi endale need teksasid, vaid rendid. Ja väärtustav taaskasutus, upcycling, on siis see, et kui tehakse juba olemasolevast rõivast, nagu tuunitakse seda, tehakse uut.
ja maailmas üks juhtivamaid, ütleme jätkusuutlike tekstiilifirmasid, rõiva tekstiilifirmasid on Patagonia, spordi ja sellised vabaaja ja välirõivad. Ja nemad iluti tulid välja oma Recrafted kollektsiooniga, mis näitab, mis varasemalt kuulus sellised, ütleme, stuudio tasandil väiksed ettevõtmised. Siis kui Patagonia sellega välja tuli, siis nad tegelikult saatsid tugeva signaali, et kui et suur ettevõtte on leidnud nagu ärimudeli ja piisava põhjuse seal, et oma riided uuesti üle tuunida ja ringlusse saata. Et see tarbija kodaniku tasand siis, et meie, et kuidas meie saame panustada. Et siin on üks minu doktori tööst veel, aga ma mõtlesin, et ma kasutan seda, see illustreerib väga hästi, et kui siin üleval oled sa hetkes või olen ma poes, mul on midagi vaja, ma ostan selle ja minu jaoks on selle toote väärtus nagu maksimum, kui ma ostan endale see muu asja. Ja ma olen koju ja ma tarbin seda ja ühel hetkel mul on olukorras, siis erinevatel põhjustel, kas see toode on minule väike või ta on kulunud või ta ma ei taha seda enam, siis ma olen olukorra ees, et mida ma sellega teen. Ja selles mõttes on tarbijatel natuke selline nagu väravahi roll, et nemad saavad otsustada, kas sellest tootest saab nüüd prügi või ta läheb, või tal on võimalus nagu elada pikemalt ka siis tootena või materjalidena. Ja need ABCD, need on erinevad, ütleme, väärtuspunktid, kus näiteks tame T-särgi, kui sa seda T-särki, kas sa viskata prügikasti, sellel ei ole mingit tulevikku. Kui sa kasutad seda põranda lapina, sellel on juba väärtuse lisamine. Ta annab ta korduv kasutusse, näiteks läbi humana või uuskõtuskeskuse. Tal on juba ringluse võimalus. Siin üleval on punkt E. See on näitena näiteks, et kui sul on levised eksad, siis ühel hetkel muutuvad nad, mingid mudelid muutuvad täitsa vintageiks, et sul on võimalik sellest ka nagu rohkem raha. Sellel on kõrgem väärtus kui sel hetkel, millal seda ossi. Et see siis illustreerib jah, et tarbijana on meil väga-väga oluline roll selle nagu asjade ja materjalide ringlusse saatmise. Ma tõin ühe, et kui me vaatame nüüd tarbimise koha pealt, et rõhided on üks, aga teine valdkond on kindlasti toit. Ja kui Henriga ma seda teemat arutasime, siis Henri ütles mulle, et tore oleks, kui sa mingid oma nagu lihtsalt ka näiteid tood. Ja siis mul tuli kohe nagu meelde toidu koha pealt. Toit on väidetavalt hästi suure ressursi raiskamisega sektor. Üks asja on see, mis tehakse tootmises, teine asja on see meie kodudes. Ja meie õnneks tuleme enamasti sellest kultuuritaustast, kus pigem asju ja toitu oli vähe, et me nagu hindame. Aga näiteks, kui ma õppisin Taanis 2004 ülikoolis ja ma olin ühikas, meil oli ühine köök, siis minu jaoks oli šokeeriv, kuidas peale õhtusööki tudengid lihtsalt läksid ja viskasid need jäägid prügikasti. Ja see tundus nagu väga normaalne, et järgmine päev seda pastat nagu ei söö. Ja see oli aasta 2003 ja nüüd lähme siin 10 aastat edasi, kui ma töötasin suurimas selles moekontsernis Bestselleris Taanis, siis meie lõunad tulid nagu väljapoolt sisse. Me telliti nagu toit, catering tõi sisse ja peale lõunat samamoodi kõik, mis oli jäänud järgi ja tihti peale, et seal kandikut viisi. Toitu järgi, näiteks kas disainerid olid kuskil reisil või erinevad, noh, palju oli komandeeringuid, et nad ei osanud ka väga innata seda toidu kasutust. Läks kandikute viisi, läks puhast toitu lihtsalt prügikasti. Ja see on väga-väga šokeeriv, eriti siis, kui sa töötad jätkusuutlikusega ja sa näed seda iga päev. Töötajatena me võisime seda kaasa võtta koju, aga kui palju sa tahad süüa nagu nädalast seda sama toitu lõunaks ja õhtusöögiks ja vahest see toit ka ei maitsenud. Et ühesõnaga see toiduprügi on väga suur valdkond. Mul on siin üks film, aga ma vaatan, et aeg jookseb, et ma siis
tegelikult jätaksin selle vahele, aga kui te neid slaide jagate, et siis saab sellele filmile pärast seal klikata. Siin on väike näide, et tegelikult on Kopenhaagenis, siin on klaasi konteiner ja tegelikult on näha, et tarbija tuli ja tahtis head teha. Aga midagi läks viltu. Viltu läks see, et ta ei olnud teadlik, et seal ei saa tekstiile panna. Ja nüüd tuleks nagu küsida, et mis, mida saab tarbija teisiti teha, aga mida tegelikult saab ka siis see linn, kohalik omavalitsus. Et kui seal ei ole võimalik panna kõike konteinereid, siis seal võiks olla vähemalt info, et kuhu, kui sa tuled oma tekstiilikotiga sinna, siis seal võiks olla, et võt järgmine tekstiilipunkt asub seal. Et antud olukorras võibolla see inimene läks tööle või edasi, tal ei olnud võimalik seda kotti kaasas kanda, jätis sinna konteineri kõrvale, keegi tuli, sooras selle läbi, tuli vih ja sellest muutus tegelikult prügiks kohe. Et need tarbija teadlikud valikud on ikkagi hästi olulised, samas aga ka informatsioon, et kuda, kuhu, mis, kuidas sa saad neid asju nagu ringlusse saata. Jällegi see sama pilt, et tarbimisel, et need emotsiooni ostud, et kas meil on nagu asju vaja, et see hindade odavus on toonud kaasa sellise nagu ajaviite meetodi nagu shoppamine, et on välja müük ja lähme veedama aega, lähme shoppama, aga tegelikult see 3.99 seelik, et tarbija peaks nagu endalt küsima, et miks see sellise innaga on ja ta võiks seda küsida ka selle tea kaupmehelt, et kas ma saaksin nagu teada näiteks, kes selle tootis või et mis on selle keskkonnamõju, et tarbijana see uudisimu ja küsimine on nagu hästi oluline. Ja viimase slaidina mul on siis toodud sellised, et kuidas siis tarbida. Et näpuga viidata on nagu väga tore, aga mis on siis need valikud, mida see ringmajandus nagu ootab tarbijalt. Et tarbiteadlikult, ja see on jällegi lai mõista, aga näiteks osta kasutatud asju, osta ökotooteid, ökomärgisega tooteid, vaheta jaga, et mõtle läbi, et kas sul on seda vaja ja kuidas ja mida sul täpselt vaja on. Tarbi vähem. Jällegi samamoodi, et ma arvan, et see koronaviirus ja selline suletus on nagu inimestes, vähemalt minu tutvusringkonnas nii Eestis kui välismaal, et inimesed on öelnud, et nii hea, et midagi suurt pole vaja ja raha on alles jäänud ja ei pea sinna kaubakeskusse minema, et on nagu natukene loksutanud võibolla meie selliseid vajadusi, et kas meil tõesti on vaja neid uusi asju osta kogu aeg. Eelista kodumaiseid, õiglase kaubase märgistusega tooteid, et kodumaine on väga-väga oluline, sest kodumaine toode hoiab ressursid kodumaiselt ringluses ja raha ringluses. Me toetame kodumaised ettevõtteid ja nende toodete jalajälg on nagu tunduvalt lühem võrreldes kaugelt toodud toodetega. Eelist ettevõtteid, kes järgivad säästliku arengu põhimõtteid, tänapäeval on jah, võimalik juba kodulehele minna ja vaadata, et milline on nende selline väärtusskaala ja positsioon sellises jätkusuutlikus ettevõtte maastikul. Ja selle järgi tarbija on oma valikuid teha, et kas see kõnetab, kas nende väärtused kõnetavad, et kas sa tahad toetada oma rahakotiga seda ettevõtet. Väldi ühekordsete nõude kasutamist ja üldse ühekordsete toodete kasutamist. Saada olemasolevad asjad ringlusesse, selleks on ka juba päris palju erinevaid võimalusi. Õnneks kirputurud, korduvkasutuspoed, anna sõbrale, et see stigma korduvkasutuse ümber hakkab kaduma. See on muutunud pigem populaarseks. Näiteks Kopenhaagenis ja Taanis ma tean, et noored, keskkoolinoored ja on väga teadlikud, neil on, nad põhimõtteliselt ostavad second handi, nad ei söö liha, neil on oma reisi selline CO2 konto või et nad mõõdavad, et palju nad on juba kasutanud, et selle aastal võt enam ei reisi. Ja mõnes mõttes nagu väga imetluseväärne, et noored võtavad sellise oma jalajälje vähendamise
nii süsteemselt nagu fookusesse. Ja võimalusel paranda ja taaskasuta asju, väike näpukas, mis ei parandamata vabanda. Nii et tegelikult selle inimesena on teil igapäevaselt võimalik mõjutada kliimateemasid läbi oma tarbimise, aga ka küsida küsimusi. Ma poliitikutelt, õpetajatelt, ettevõtetelt küsida küsimusi ja suunata ja näidata uudisimu, sest tegelikult noored on see, kes kujundavad meie homse. Ja teie, kes need noored kuulevad meil täna on, et teie käes on selles mõttes, te olete ka need väravavahid seal, nende muutuste koha peal. Nii, nüüd mul läks jah, natuke rohkem 15 minutit üle, aga ma loodan, et see tõmbas võibolla mõtted käima, andis natuke uut informatsiooni või inspiratsiooni ja mulle võib kirjutada,